Ja mensen, even kijken wat er gebeurt. Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, un alamala pe un de. Lontu, lontu, tide tapu a sonde baka na disi mensen ini a dei disi, kon mi du wan sani snel even mensen. Omdat zij de, mi no hopi mi go pori wan sani. In elk geval, ja, even kijken wat ik moet doen. Ja. Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Pe un de, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mensen. Brada, sisa, tide na sonde, 1 augustus 2021. Efu un yere mi steeds so de, fa den kari en, grof, sani, haastig. Ala mi denki mi kisi wan kowru korsu of sani, mi no sabi, brada nanga sisa. Ma mi e bari unu alamala dape na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu ya, mi e bari odi gi un alamala dape san teki a ten tide fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Èn fu kon arki san Titi abi fu taki kon tide gi unu nanga ala lespeki nanga sakafasi, brada nanga sisa. So mi e bari odi gi unu dape na Sranan, na ini Paramaribo, Wanica, Para, Nickerie, Coronie, Brokopondo, Boven Brokopondo. Èn Sipaliwini, ala den ini a binnenland, mi e bari wan bigi odi nanga weti santi, redi doti, un alamala dape na baka Zanderij, na tapu Para doti, pe un de, Kweeklust, Loangoeweg, Toertonne, Toekomst, Sonny Pons, un alamala dape, mi e bari wan bigi odi, mi e bari ala sma dape na ini Frans Guyana, nanga Brasyon, wan bigi odi tide tapu a sonde baka na disi, a sonde mamanten, a sonde breki pe un de tide tapu a dei disi, a switi dei. Mensen, mensen, odi, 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 odi. Èn mi e bari ala sma dape na ini Europa wan bigi odi dape nanga ala lespeki nanga sakafasi. Den sma dape na Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Groningen, Wageningen, België dape, mi e bari un dape odi tu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn Zwolle dape nanga Lelystad nanga Hilversum. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki fu Nana Tata. Èn mi e bari un alamala odi dape na ini Paris dape, mensen. Odi, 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 odi. Bayo, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Tide na sonde, sonde, mi e taki en, mi e taki en, go, go, go. Mensen, mi no weri, ma gewoon wan griep ben, a no wan griep, ma mi nek ben krasi, a man de bun baka, a ben bigin, sabi de Frida. Ma yu sabi, mi na dresman, mi sabi teki fu puru ala sani, dan a man e gwe baka. Brada, sisa, den sma san ben abi verjaardag so, mi meisje tapu 16 jaar, Frida. Èn kan door dat te veel werk, dan mi ben abi wan pikin sani gi en. Un ben de gewoon on en os. A ben switi, a ben breiti, a ben verrast tu. Èn mi feliciteer en fu dyaso, mi feliciteer ala sma san ben abi den feest, den verjaardag in de afgelopen dagen. Mi feliciteer un alamala. Èn den wan san abi feest tide, èn verjaardag so tide, mi feliciteer un alamala nanga un bigi dei tapu na a wiki san pasa. Èn den sma san abi den lobiwan na at'oso of na oso san e siki, mi e begi un baka nanga lespeki na Nana Tata, un kon betre esi-esi kon baka lontu un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana in de afgelopen dagen, tide, mi e kondoleri unu nanga un verlies. Lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi. Brada, sisa, tide wi o kon, wi o taki abra. Mi skrifi en fasi, ma mi no sabi, mi skrifi en bun. Over aloweti. Omdat san ede, den sma e taki abra aloweti, san na aloweti. Mensen, bifo wi go dati, wi o taki a tori disi even. Brada, sisa, mi wani taigi unu wan sani tide, taki yu na yu, yu na yorka, yorka na yu, èn na san ini yu, yu mus du, èn yu mus bribi tapu yusrefi. Yu no bribi tapu noti. Noti no de na dorosei, noti no de na ini sei, noti no de na sei, noti no de ini wan oso, noti no de ini wan gebouw pe yu mus bribi ini. Yu mus bribi tapu yusrefi. Èn dati na belangrijk sani na ini a grontapu disi nanga libisama. Libisama abi fu bribi na ini densrefi. Bikasi, brada nanga sisa, mi o taigi yu wan sani. Efu yu no e bribi tapu yusrefi, efu yu no e bribi tapu san yu e yere, san yu e firi, èn san yu e si, brada nanga sisa, je bent een verloren libisma. Omdat sanede, brada sisa, mi o taigi un wan sani. Noti no de tapu a grontapu san yu leki libisama no sabi. Libisama sabi ala sani, efu den wani sabi. Efu yu wani sabi yusrefi, brada sisa, dan mi o taigi yu wan sani. Bribi tapu yusrefi. Arki, luku èn si. Èn yere. Omdat sanede yu leki libisama, yu leki yorka, yu leki konfo, yu abi makti, taki sonten, sonten unu no sabi. Libisma abi someni, so furu makti. Libisma kan du someni. Daarom yu e si, brada sisa, yu abi son sma san den sa du furu. Mi o gi wan voorbeeld. Luku den man san abi moni. Toch? San teki sani, san kon na sani, sonten den wroko, sonten den no wroko. Ma yu mus luku, den san furu san de, èn san ben de bifo. Èn san den go onderzoek, go denki fa den kan du dati. Yu abi wan bepaalde klik san abi moni, na leki den slavenhandelaar, toch? Na a klik, a klik dati de ete te nanga dei tide. Den man sabi precies fa den man mus du, fa den man mus controle libisma, fa den man mus controle yu, mi. Omdat sanede, den man disi go studeer a sani, den man go luku. Yu ferstan? Èn dati, efu den man dati kan du dati, dan yu leki libisma, leki den sma, yu man du dati tu. Yu ferstan? Mi no e taki un mus go suku controle libisma, ma mi e taki, iniwan sani san wan tra libisma e du, yu leki libisma kan du a srefi sani dati, brada sisa. A srefi sani, no wan verschil no de. Yu mus go luku, kande a man dati o du en ini 2 dei, yu o du en kande 5 dei. Ma yu o man du en. Èn dati na a bigi sani fu wi leki libisama. Un altijd e taki un no man du en. Un altijd abi wan, fa den kari en, wan pardon fu taki no, mi no man du en, disi, dati, ala so, mi mus go na so wan sma, a sma mus du disi, ala. Na leki yu kisi wan boskopu. Yu si wan sani, yu yere wan sani, yu o lon go na wan obiasma. Yu skin e ati, yu o lon go na wan obiasma. Nei. Brada sisa, nei. A no so a e wroko. Pardon. A no so a e wroko, brada nanga sisa. A sani a no fu lon, a sani a no, kon poti en so, kon poti en so. A sani a no fu lon. A sani na yu leki libisama mus don èn kruderi nanga yusrefi. Dati na a heri sani, brada sisa. Yu mus don, musu man kruderi anga yusrefi, bika saide? Te yu e kruderi, ma a sani de tu, brada sisa, yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus bribi tapu yusrefi, bika efu yu no e bribi tapu yusrefi, dan ofa? Yu no e go no wan presi. Of yu e steun nomo tapu dati, of yu e steun nomo tapu yu klas, disi, dati. Ma yusrefi, ini yusrefi, yu no abi bribi tapu yusrefi. Yu o du wan sani, yu o degedege, yu o wakti omeni dei fosi yu go du en. Nei. A no so a e go, brada nanga sisa. Helemaal niet. Het gaat niet zo. A sani de taki yu leki libisma, yu musu teki a frantwortu tapu yusrefi san yu e du. Omdat saide, brada nanga sisa, efu yu no teki frantwortu san yu e du, efu yu no teki frantwortu den fowtu san yu e meki, yu noiti o leri, yu noiti o si sani. Wan luku no, yu abi ala sortu fasi fu si wan sani. San mi e taigi unu dyaso, wan sma e kon, a kan meki wan sani en fasi. Wan tra e kon e meki en en fasi. Na leki wan obiasama, na leki konfo, iniwan konfo abi en sabi. Iniwan konfo abi en sabi. Daarom mi e taigi unu taki altijd, yusrefi kan sreka yusrefi fa yu wani. Te mi taki sreka yu fesi fa yu wani, dati taki yu kan tyari yusrefi na fa yu wani. Efu yu taki mi o poti misrefi so wan fasi, dati na yu. Ma noiti yu mus go luku taki a man dati de so of a frow de so, a so mi wani tyari misrefi. No. No go libi a man libi, no go libi a uman libi, omdat a uman libi anga a man libi, den abi den eigi fasi fa den du. Yu abi yu eigi pasi, daarom mi e taki altijd, brada sisa. Un alamala abi un pasi san un abi fu waka. Un alamala abi un buku san un abi, san Nana Tata poti gi unu, a fasi fa un abi fu waka. Yu no kan waka yu sisa fasi, yu no kan waka yu brada fasi. Nei. Yu si yu brada tron wan datra, yu kan de moro, yu mus suku du altijd moro fu a man. Ma yu mus du en na leti fasi, yu no mus go du en na ogri fasi. Bika efu yu go du en na ogri fasi, na problem yu o kisi. Un ferstan, brada sisa? Daarom mi e taigi un taki, brada sisa, a grontapu disi bigi, a grontapu disi moi. Libisma bun, libisma ogri. Ma yu leki libisma, yu mus sabi taki luku no. Efu mi wani libi bun, a de na mi. Efu mi wani libi ogri, a de na mi. Yu ferstan? Daarom mi e taigi un altijd, brada sisa, un no musu sari te un si wan trawan e fadon of san. No. Want a mama sma san yu wani go opo san fadon, yu no sabi dati a mama sma dati kiri wan sma, du wan sani nanga wan sma, dan yu go opo en. A hebi sani e tapu, yu o go opo en, a hebi o kai tapu. Daarom sonten wi e si wi e go a presi, taki sama fadon doti, trawan go opo en, yu si a trawan sa go opo en, den leti na en sei a fadon, trawan no man opo. Bika a dangra, a fuka san de tapu a tra sma san fadon hebi. Èn a sma san wani go opo en no de bij. A no sabi taki a wan hebi dape, èn en skin kande opo, en skin abi sani fu du gi en skin, dan a go du, problem. Daarom brada sisa, un mus sabi wan sani taki, a no ala sani san yu e si na so. No, no. A no ala sani. Sonten yu e go a waka, yu e go a wan konfo prei, yu e si sma e bari, sma e dyompo disi, sma e du disi. Yu o prakseri kande a wan kromanti, yu o prakseri a wan apuku. No. A enigste fasi fa yu kan herken, èn fa yu kan sabi efu wan kromanti de, na te a obia of te a libisma taki, èn wan tra kromanti de a lontu taki nanga sma, of wan apuku de a lontu taki nanga sma, dan yu kan taki ai na wan apuku. Ai, yu kan taki a wan kromanti. Ma solanga, brada sisa, yu no sabi san dape, yu no kan go taki. Want yu sabi, un alamala sabi, a no taki dati mi e kosi bakru, ma un alamala sabi taki bakru na wan man san e man, na wan konfo san e manipuleer furu. Yu ferstan? Èn daarom, sonten wi e si sani, wi e prakseri a so a de, ma a no so. Sonten sma e taki tongo, ma a no so. Sonten yu e si sma e dyompo dyompo, ma a no so, na plei. Bika a trutru, arki, a trutru, toch. Te yu go a pranasi, te yu go a pranasi prei, kon poti en so. Te yu go a pranasi prei, dan yu e si, dape yu kan sabi efu a tru sani dape. Dape yu o sabi efu a wan sweri, efu a wan opete, efu a wan dyaw, bika luku, of efu a wan apuku, efu a wan leba, a pranasi prei. Omdat san ede, solanga wan sma bari, toch, dan a obia sama, a bonuman, kon poti en so, a obia sama no waka miti a konfo. Yu no sabi san dape. Yu no sabi. A konfo kan taki mi na so. Mi na dede Selina. Mi na apuku gado san e kari Yayaw. Mi na kromanti san den e kari Dyayaw. Ma yere no. Efu wan sama no man kuti, kuderi nanga konfo, yu no sabi. Wan luku san mi o taigi yu dati. Libisma, sonten den lobi gi nen furu furu na ala so sani. Èn na so konfo e kon e du ala sani, e taki. Leki a bakru. A no taki mi e gi bakru prei, takru nen. Ma a bakru lobi prei, èn a e kon lobi, a e du den sani na prei a e prei. Yu ferstan? Dan yu leki libisma, yu no sabi. Èn libisma, vanaf den e de, den lobi gi sani nen. Ala sortu nen, ala sortu, dan yu o prakseri taki, ei, na san a de. Yu abi disi ingi, yu abi watra ingi, yu abi ala sortu ingi den yu e yere. Kromanti, yu abi ala sortu kromanti, kromanti disi, kromanti dati. Yu abi yaw, ala sortu yaw yu abi. Yu abi aisa, ala sortu aisa nen yu e yere. Fodu, ala sortu fodu yu e yere. Nasi pikin. Dan wi e kon baka tapu a lowe pikin. San na wan lowe pikin? San na wan, den man taki lowe, yere san den man taki yere. Wan lowe pikin na wan lowe slaaf. Ofa. Wan lowe pikin. Den man taki a herkenteken na a yesi a wan olo. A betekenis fu a yesi, mi o taigi wan sani dyaso, brada nanga sisa, kande un no sabi. Luku, un sabi taki ini wan famiri, Den abi marki. Ini wan famiri, den abi marki na den skin, den abi teken na den libi, a fasi fa den de. Dan yu taki ai, disi na so. So a pranasi, a so a pikin disi mopo, a so a libisma disi mopo. A sani na yesi, na wan dopu ini Afrika. Den sama dape na dopu, inki wan fu den abi na borolesi dati. Dan te yu si den pikin disi, dan un mus sabi taki den pikin disi mopo so a kondre kon. A dati na sani, a no wan lowe pikin san libisama e taki tide, den nonsens san den taki gi a dorosei tide. Nono, na wan teken fu wan dopu. Un sabi tu, unu wan si, san un sabi. Pranasi sama, tapusei sma. Un mus sabi taki, ini wan Matawai, ini wan Saramakaner, den abi wan marki na den skin. San e taki ai, disi na fu so wan presi. Un no go taki den obiaman san den sortu obia sama san e waka taki ala sortu nonsens anga den mofo. Taki disi na siki, den ala sortu sani. Na lawlaw sani. Den no sabi san den taki srefsrefi. Nono. Nono. Ini wan pikin san e kon na grontapu, efu yu mus luku, a mus luku, abi marki fu en mama. Abi marki fu en papa. Efu a no wan blaw marki, efu a no wan marki de. Efu a no en futu, efu a no en anu, wan marki de. Te yu sabi, dan yu sabi. Ma te yu no sabi, no sabi o. Ma ini wan dorpu, ini wan pranasi, den libisama dape abi marki na den. Yu ferstan? Ma wi no e luku den sani, un no sabi den sani dati. Un no sabi. Ma den bigi sama di be bifo bifo, den sabi. Te den luku, dan den go suku fu a marki, dan den taki ai, a pikin disi na fu a kondre disi. Ai, a pikin disi na fu a famiri disi. Yu ferstan? Èn so na a borolesi san de na den pikin, san de na libisama yesi. A wan dorpu den mopo. A wan pranasi den mopo. Yu ferstan? Te yu yere den sama e waka taki ala sortu lawlaw anga den mofo, taki disi dati. Meki ala sortu don nen, mi mu taki fu den. Don don nen. Taki disi na dati. Aisa na so, omen Aisa yu abi. So so. Wan Aisa na wan Aisa, na trobi pe a de. Wan Aisa na wan Aisa, wan fodu na wan fodu, wan kumanti na kumanti. Yu ferstan? Wan apuku na wan apuku. A kari kaba e hari apuku. Yu ferstan? Sen ten sama e kari sani nen. Ma te yu e kon fu waka tron, te den taki suma na den. Yu no yere taki mi a kumanti. Yu no yere taki mi a apuku gado. Leki fa wi e taki fa den nen, den abi den nen ini den en tongo. Yu ferstan? A dido dido, un mus sabi, brada nanga sisa. Te den sama e waka e kai tapu, e taigi so, so, so ala sortu nen. Yu mus aksi den pe den mopo anga en. Yu sabi a sani san mi o taigi un taki, brada nanga sisa. Sama e yere, èn sama e go taki baka. Dan den go onderzoek, go suku fa na a tori dati sidon. Pe a mofo, pe a sani disi mopo. Na leki yu go a pranasi, yu mopo a pranasi tu. Yu go a pranasi, kon taki yu go a pranasi. Dan yu doro, sama no sabi dape. Dan yu taki ai, mi a nen fu a pranasi dati. Dan den bigi sama, wan gaan sama kari, wan gaan tanta of wan gaan mama o kon taki kon mi luku baa. Dan o go luku. A no taki a na luku o kon luku. No, o luku a yu anu. Want a sabi a marki fu a pranasi disi, na yu anu den mus luku. Dan a no si wan marki. Na dati den sabi taki ai, yu a fu a pikin, yu a fu a kondre disi. Ma te a no dape, dan a o go luku wan tra fasi efu a sa de. Bika sonten a no wan marki de, sonten a tu, sonten a dri marki de. Yu ferstan, brada sisa? Dan dido dido. Te wi sama yere sama e bla bla ala sortu sani anga den mofo. Na soso rommel. Na soso rommel. Soso law, soso law den taki, bika den no sabi. Ma na di den denki den yere, di den denki den sabi, dan den o taki wan sani, want den sabi taki yu no sabi. Ma te yu go onderzoek, bika yere no, san un yere tide san mi taki, un go onderzoek, un go suku fa a tori disi san mi taki tide, pe a mopo. Yu ferstan? Pe a mopo. Efu a so, na san mi taki tide. Bika sonten, sonten, un no mus teki ala sani san mi e taki, un go waka un pasi tu. go luku fa a de. Bika sonten, sonten a de taki sonten sama wani taki sani. Ma den no waka a pasi san mi waka. Bika te mi taki so, dan mi taki na nen fu a tata. A so mi taki. Bika na den e poti na a sani na ini mi mofo fu taki, a di mi e taki so. Omdati ala sortu sani e pasa, e bruya. Yu leki libisama, yu san bribi tapu yusrefi, dan den e bruya yusrefi bika te yu yere den kon den taki, ai, yu abi a fodu fu a man p'pa bere, yu abi a pranasi fodu, na so, yu abi disi fodu, na a watra fodu, na disi fodu, ala so sani yu e yere o. O, yu abi a baka busi Aisa. Yu abi a indoro Aisa. Sortu sani na a sani dati? San na a sani dati? Umunu, mi o taigi wan sani dyaso, arki bun, brada nanga sisa. Efu wan Aisa e bari na yu kokoto, brada nanga sisa, dan yu musu arki na yu, na Aisa san de na yu, bika Aisa, te a de tapu wan sama, e bari tapu wan sama, a sma dati altijd e si en. Èn e sori en san a wani. Sonten, sonten Aisa no wani noti. Sonten Aisa e teki yu go na en oso. Te yu go na en oso, yu e si ala sortu moi, ala sortu sani, no go bribi taki yu o kon gudu, no. No, no, no. Wan sonten sma e prakseri taki, ai, mi go na Aisa oso, mi si gowtu, efu yu si gowtu, efu yu si gudu. No prakseri dati yu o kon gudu. No prakseri na dati yu mus abi. No prakseri na dati yu mus bai. No, poti ini oso. No. Bika mi o leri wan sani tide, brada nanga sisa. Sonten konfo e kai yu, e tyari yu go na en oso. Na en posu kon poti en so, efu un no man ferstan dati. Te un doro dape o, un luku lontu lontu. A e tyari yu fu sori taki na so a e libi, na so a didon, taki den sani fu en de ala fasi, den moi moi, ala sani fu en de so. A e sori taki a so yu mus waka. Yu no mus waka doti doti. Yu no mus weri krosi doti, yu no mus abi oso doti. Yu mus poti ala na fasi, yu mus krin ala sani na fa. Ma di a bun, di a no taki taki yu mus abi ala den sani, yu mus go bai ala den sani disi san poti ini en oso, bika yu no man. Te yu si ala sortu, yu e slinga ala sortu sani, yu e si ala sortu gowtu na en skin. Yu no prakseri yu mus go bai den sani dati. No. A no so a e waka. Yu mus sabi san yu e si. Te a konfo, te a Aisa wani dati yu mus bai so, o taigi yu, o sori so. Un ferstan, brada sisa? A dido dido, brada sisa. Te den man e taki abra loweti, dan moro furu den man e taki yu mus seri a pikin. Sortu nonsens na dati, eh? Den man taki yu mus seri a pikin, bika pikin na wan loweti. Brada sisa, mi o taigi un wan sani. Un san de ape, un no e pruberi fu go seri yu pikin. No. Noiti. Gi wan sama. A no trobi efu na wan tanta of wan oma di, no seri yu pikin. Na a tata taigi yu, di yu kisi a pikin, di yu abi teki a bere. Di yu teki a bere. Yu kisi wan boskopu taki yu mus seri pikin. Yu teki a boskopu taki yu poti pikin na wan tra famiri of gi wan pikin na wan sama. Brada sisa, mi o taigi un wan sani. Den obiasama san e taki den sani disi, na yere den yere. Wan ten ben de taki sama ben du so wan sani, ma no seri den ben seri en, nono. A no so a ben waka. A no bika a pikin ben de wan lowe pikin. A di den abra pikin. A wan sani ben pasa, dan dati den du fu yepi na pikin. Ma tide, tide yu e ala yu mus seri pikin. No, brada nanga sisa. Na tori san den man yere fu seri pikin. Den man no sabi en trutru. Bika efu den ben sabi na ten dati, efu den ben sabi san ben pasa, dan noiti tide van de dag den bo kon taki yu mus seri lowe pikin, san fa den kari en. No. Den sama san e kon nanga den sani no sabi sani fu konfo. Bika mi o taigi un wan sani, brada sisa, un mus sabi wan sani tide. A no ala dren e waka ala fasi. Yu boskopu san yu kisi nanga wan kafowru, a trawan kisi nanga wan kafowru, a no a sem boskopu, brada nanga sisa. A no a sem. Na leki fa mi taki, yu a pikin dati san ben kon a ten dati fu seri. A no ben de wan gewoon sani. Ma tide solanga den man si a pikin abi wan boro yesi, wan olo na en yesi, of yu abi wan olo na en yesi, den man taki yu a wan lowe pikin, yu a wan lowe konfo san lowe go a busi. Dan un sabi omeni. Luku omeni Saramaccaners de, omeni Aukaners de, omeni Matawaiers de. Luku omeni de, dan den alamala na lowe. Want den ala den sama san de a ini a binnenland. Pe den ben de a pranasi? Pe den pranasi ben de? Dan den alamala na lowe sama toch. Ma no de so. Srefsrefi. A so mi wani meki un denki tru fa a sani de te den man e taki lowe pikin. Bika den no sabi na tru. Den no sabi ofu yu abra konfo taki en baka. Bika te den ben sabi tutu, dan noiti den bo kon taki ai mi seri. Bika na wan bonso ramos. Law, law. Dan now te yu waka doro na wan fesi obiaman, dan a man go taigi ai, na a puku fu yu na so wan puku, so wan puku. No, no. San taki yu a wan puku, dan yu bari ede. Klari, noti moro. Ai na wan Aisa, dan na wan fodu, klari, noti moro. Te den si yu de waka kon, den taki den si Aisa na so wan Aisa so. Yu kan sabi a soso nonsens a man e taigi yu. Of a uman e taigi. Na soso law. Fu meki yu denki taki na konfo yu de tra fasi dan den trawan. A dati wan. Den man de so, den man, luku no. Den sma de so manipulatie bezig. Taki yu leki libisama san no sabi, èn san e suku yepi, yu e prakseri ayo, a so a mus waka, ayo, na dati. No, no. No, no, brada sisa. No, no, no. Un mus sabi wan sani, brada sisa. Taki yu leki libisama tu, yu mus sabi taki te yu e waka, of sonten te yu no e waka, ma te yu e kruderi nanga yusrefi leki libisama, leki yorka, leki konfo, dan yu mus sabi taki a kruderi mus de zodanig taki ala sani san yu e piki yusrefi, san yu e aksi yusrefi, a piki yusrefi, musu de na a fasi, musu bribi. A heri sani na bribi. Dan mi o gi wan opdracht gi un alamala. Un luku na un skin. Un luku fa un de. Toch? Dan efu yu famiri naam na Grootvam, efu yu famiri naam na Pinas, efu yu famiri naam na so, dan yu mus go fende uit san na a marki fu a famiri naam dati. Ma tu sabi, a nen na noti. A nen san den libisama wetiman gi unu, den yobo. Dati a no un nen, bika un tru Afrika nen. Un tru ala sortu ras nen san un abi. Sonten, sonten, son sma abi den tru nen. Ma wi san komopo a Afrika moksi moksi, a no a tru nen un abi. Ma wi o sabi taki son marki na famiri disi sidon. Un go luku, un o de, un o si. Sonten, sonten, pardon, mensen. Sonten, sonten no feni. Bon, go na den gaansama. Den sama san ben de bifo, den sama, den owru sama, furu den den go a sabana kaba. Furu den. Ma sonten, sonten wi kan de yere fu den marki. Un ferstan? Dan un kan sabi taki ai, na famiri disi na so. Den anu de so wan fasi. Den lepi de so wan fasi. Den fiyanti abi lepi toch, bigi lepi toch. Dati na wan fu den marki fu den fiyanti. Efu un no sabi, disi na wan fu den. Den fiyanti, den lepi bigi. Den anga leki mi. Trawan boro langa, wan anga. Fu Perotti, san mi fu mi mama sei. Mi go a pranasi wan dei. Dan mi de a liba sei. Dan wan bigisma ben de ape. Wan gaan bigisma ben de na watra sei dape tu. Dan mi e wasi. Dan a bigisma kon aksi mi taki, suma a mi? Dan mi taki mi na so, mi na Perotti, mi mama na Perotti. Wi e tan so tapu a prasi, tapu a pasi dape. A taki, kon luku, kon luku, kon luku yu futu. Dan a luku mi futu. A taki, ai, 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 ai. Yu a Perotti. Dan mi taki, fa yu sabi? A taki den Perotti futu de bradi. Dati a taki. Dan mi kon sabi na pisi dati. Dati a wan marki. Ma moro marki de, leki fa mi taki. Moro marki de. A tori san mi e taigi un dyaso, a no wan dyesi tori. Na wan tru tori. A te yu e waka, te yu e miti bigi sama fu pranasi, a dape yu mus waka aksi sani fu a pranasi. A dape yu o sabi sani fu a pranasi. A sabi, so yu o sabi yu famiri. A pranasi pe den komopo. Sortu kondre mopo a Afrika? Sortu yu no sabi a kondre. Ma a wan kondre, a pranasi Afrika. A wan kondre fu so, so, so. Yu ferstan, brada sisa. A dido, dido. Un mus sabi taki te sama e waka kon e taigi un sani, un abi fu go denki bun. Omdat sanede libisama meki someni nen èn tyentyi nen san ben de bifo, san ben de stampu, ma den go tyentyi en. Na leki te wan komanti of wan puku e bigin taki wan sani, den man yere a wortu san a puku taki. Ma kande den no yere bun, ma den o kon taki a dati a puku taki, na so a sani taki, na so a sani. A no de so. Omdat sanede, brada, yu abi furu sma san e go, te den yere wan tongo, dan den go suku leri na tongo. Ma tongo, un sabi, sonten, sonten, te a konfo kon a e bigin taki. Èn yu kande sa leri wantu woorden, yu no taki en na fasi fa konfo e taki en. No. Want te wan puku so, wan puku so, komanti te den kon, den gagu. Fa yu man leri a tongo dati? Fa yu man sabi san e taki? Na wan puku fu a komanti san e taki a tongo, o man sabi, bika a man ferstan a gagu gagu. Un ferstan? Dan brada sisa, san mi wani tyari kon tide, to, taki sonten, sonten yu abi libisama san wani kon èn manipuleer trawan fu meki den man prakseri taki, ai, mi na so mi bigi. Want mi abi wan bakabusi Aisa. Èn den bakabusi Aisa na so, na so. Ma un sabi wan sani, brada sisa, san un no sabi kande. Un sabi konfo Aisa no e wroko. No. Aisa kan kon, kan kon taki, kan kon sori, kan teki wan konfo taki go dape go du so, so, so. Want un sabi, a Nana Tata de, ma na Aisa, na en na fesiwan fu ala den konfo. Aisa altijd e waka fesi. Den tra konfo altijd e waka na en baka. Daarom dido dido yu e du wan sani, yu o kari na Aisa den, yu o begi en, yu o trowe watra gi en. Yu ferstan? Èn daarom un sabi wan sani. Taki no meki sama kon to taigi sani, dan yu taki en teki en na a fasi. No. Yu abi fu go sidon, yu abi fu go denki, yu abi fu kunkuderi nanga yusrefi. Te mi e taki yusrefi, na yu nanga den konfo musu kunkuderi nanga Nana Tata. Èn na san san kon na yu ede, san kon na yu firi, san yu abi fu du. A so yu abi fu waka. Wan luku, iniwan pasi bigi, iniwan pasi abi maka. Ma den pasi san de, a yusrefi abi krin den. Want ala pasi abi maka. Alamala. Ma yu mus krin den. Èn a fasi fa yu e krin den, na a fasi fa yu e taki nanga den konfo fu yu na Nana Tata. Taki un krin mi pasi gi mi. Un gi mi krakti nanga koni, meki mi go na a fasi san mi abi fu waka. Dan so den krin a pasi fu yu san yu abi fu waka. Ma san yu ede si, yu no man si. Yu no man si. Want furu maka de tapu iniwan, leki fa mi taki, furu maka de tapu iniwan pasi. A dido dido. Te yu sabi taki, ei, wakti. Mi na fu Sipaliwini. Den sama fu Sipaliwini na so den de. Na so wan mati den abi. Yu ferstan? Dan yu mu sabi taki fa den sama de, èn fa den sama e tyari densrefi, bika luku, iniwan pranasi, pardon, abi den sani san den du, abi den wet, kon poti en so. Yu ferstan? Abi den trefu. San yu kan du, san yu no kan du. Dan yu sabi efu dati fosi te yu e go na yu pranasi, a moro bun yu waka nanga wan sma san lobi go dape. Of efu yu no abi wan sma, dan yu mus go. Dan a trobi yusrefi. Yu go taki mi na so, mi p'pa ben so, of mi m'ma ben de so. A so di mi didon, mi waka kon, ma mi no sabi no wan sama. Dan so den o teki taki ai kon na so wan bigi sama, kon na a basiya disi, kon na a kapten disi, o kon na den sama disi, yu anga den sama disi kan kruderi, a man disi kan taigi ala sani, of a frow disi kan taigi ala sani. fu a sidon. Èn un mus sabi wan sani, brada sisa, toch. Un noiti mus denki taki mi na fu Coronie, dan heb ik recht in Coronie, dan mi kan go, dan mi kan kon schoppen rotzooi in Coronie. Un mus sabi taki iniwan oso yu abi tu basi, sonten yu abi wan basi. Dan yu mus sabi taki yu abi fu go lesi, efu yu waka kon ini a oso, yu mus lespeki a basi, den basi fu a oso. Efu yu go tan, yu mus lespeki den regels. Efu yu go wan hotel, a zijn regels in hotels dati yu mus volg. Te yu no volg, den man kan poti yu na dorosei. Na leki te yu e go na wan pranasi, yu mus sabi, lespeki na mama fu obia. Yu mus go teri den bigi sama. Yu mus go teri den sma san de leki basi, leki kapten, leki bestuur. A no trobi p'pa ben de a multimiljonair fu a pranasi. Ma yu waka nanga lespeki. Bika lespeki, na dati o tyari yu go. Ma te yu denki yu o waka leki wan mafia, a no trobi san yu e du. A no trobi omen san yu e dyugudyugu, yu e booko anga san yu o du. Yu sabi, na Tata abi en ten fu iniwan sani. Èn na Tata sabi te yu de a fowtu. Èn yu leki libisama sabi taki te yu de a fowtu tu, taki san yu e du, a no so. Ma sonten libisma abi tumsi fu negativiteit ini ede, èn prakseri taki den kan du san den wani. No. Ini a ten yu o du san yu wani. Ma te a baka pisi o kon, dan den o bari. Ma tu sabi. Pranasi e luku sonten brokobroko. Ma un sabi, konfo altijd no de brokobroko. Konfo dape e arki, konfo e de e luku. Ma tu sabi tapu a grontapu disi, a yorka nanga konfo e rigeri. A no libisma. Libisma e prakseri a den e rigeri a grontapu. No, no. Srefsrefi. A no san a de. Omdat tide yu kan teki wan owru, yu kan puru wan sma, dan yu denki yu de. Of tide yu kan teki wan gon, yu sutu wan sma. Yu teki wan plane, yu drop omen bom tapu omen sma, yu kiri den. Ma na den nagevolgen san mus kon. Dan sonten wi e prakseri taki, ei, fa so wan sani psa dape, yongu? Fa? No, un no sabi dati na strafu kande den sma e kisi. Ma tu sabi toch, brada sisa, taki yu abi wan famiri, den lai moni. Den gudu, den gudu te, den koni koni te. Ma un no sabi a fuka san den abi. Un no sabi san den musu du ala dei. No, un no sabi. Un no sabi taki wan fu den mus du so, so, so ini wan dei. Un no sabi. Daarom mi o taigi un wan sani dati tide, brada sisa. No luku san yu buurvrouw abi. No luku san yu sisa abi. No luku san yu brada abi, of yu nicht, of yu m'ma, of yu p'pa abi. Efu yu wani sabi, du wan onderzoek yusrefi in een stilte. Omdat sanede, te yu e suku fu go abi san trawan abi toch, dan yu mus sabi leki libisama, yu o waka ini a pasi san no de fu yu. Wan leki na leki te den man taki yu a lowe tyin toch, den man o kon, o, mi a lowe tyin. Èn den lowe tyin, den lowe sama, den tranga, den ogri. Ma den man taki den man san ben lowe, den slafuman ben de ogri sma. Disi a no tru. No, no. A no tru. A no tru. Te den man e taki taki yu na slafu, lowe pikin, of lowe man, of lowe uma, dan yu no mus kon abi a denki taki yu kan du ala sani, yu kan broko yu, yu kan du ala so sani yu kan du. Yu no meki den man go taigi taki ya, yu na lowe tyin, yu mus wasi, yu mus du disi, ala so sani. Dan den man o taigi taki ya, wan kromanti na yu tapu, na kromanti ben. Ma na so den e waka kon toch. Yu mus sabi te den man e kon taki yu a wan lowe tyin toch, den mus aksi den man sortu pranasi mi mus opo. Meki a obia taigi sortu pranasi yu mus opo na Afrika. Sortu pranasi. Efu a kan taigi yu dati toch, ai, dan yu o taki ai, yu kan seki anu. Ma te a no sabi, a no sabi tu. Wan famiri sidon dya, mi no sabi. Ma efu mi go tumsi ini a dipi, go waka, dan mi o sabi. Den man, den uma, na soso law den wani. Èn den wani meki yu law. Èn dan meki yu pai moro leki san yu no mu pai. Dan den o taki den sani dati nanga yu. Dan yu mus go poti tangi disi, dan yu mus go du disi, dan yu mus waka so, dan yu mus sribi so, ala so sani den o taigi yu. Bika yu o prakseri yu o kisi wan bigi makti na yu tapu. Yu o prakseri yu o tron Superman. No. Yu o prakseri yu na tra fasi fu ala libisama. No, a no so a de. A no so, brada nanga sisa. Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Leki san mi lobi taki altijd. Lespeki na mama fu obia. Èn a sani, a no taki o bigi na konfo fu yu de. Bika un sabi, iniwan konfo a konfo. Iniwan obia a obia. Iniwan yorka a yorka. Iniwan konfo abi en fasi fa a e wroko. Ini obia abi en fasi fa a e wroko. Iniwan yorka abi en fasi fa a e du en sani. Un ferstan? Un luku ala den libisama san de na tapu grontapu. Alamala abi wan verschillend, abi den eigi fasi fa den libi. So leti yu e luku a dyersi dati disi den libi a srefi fasi. No. A no de so. Yu de na skoro bangi. Toch? Yu anga disi e kisi 10 10. Yu e studeri so, a tra tyari e studeri wan heri tra fasi leki fa yu e studeri, ma yu kisi wan 10 tu. Dan un mus sabi taki, san mi wani taigi un taki, un mus sabi taki, no wan sma na wan. No wan libisama na wan, no wan konfo na wan, no. Den abi wan nen èn wan fasi san Nana Tata poti den. Ma Nana Tata gi alamala ala sortu fasi koni fa den mus du den sani. Wan kan dresi wan sama nanga wan pisi tiki nomo. Wan kan teki wan owru, a kapu wan sma, dresi a sma. Wan sma kan don teki wan siki. Wan trawan kan teki en snapu. Dan brada nanga sisa, san mi wani taigi un dyaso ini a pisi disi, taki a no trobi suma na yu. A no trobi sortu marki yu abi fu a famiri fu yu, fu a pranasi fu yu. Yu mus sabi taki yu na yorka, yu na konfo. Taki yu frantwortu no de na trawan tapu. Yu frantwortu de tapu yusrefi. A no de tapu Nana Tata tu. No. A frantwortu san yu musu abi na yu. Gi yusrefi. Bika son libisama e prakseri te den du wan sani, dan den du wan trawan. No. No, no. Yu no du no wan sma. Yu no du wan Nana Tata. Yu no du yu p'pa, yu no du yu brada, yu no du yu sisa. Yu no du yu pikin. Yu du yusrefi. Wan ten na pai mus kon pai. Un no go na yu m'ma, un no go na yu p'pa, un no go na yu sisa, un kai yusrefi. Yu mus tapu gi a frantwortu. Fu taki taki ai, a mi, èn mi e teki frantwortu san psa. Ferstan, brada sisa? Dan un mus sabi taki unu leki libisama, iniwan sani san un e du, a de na yu. A no de na no wan tra sama. A no e kon taki na dati meki mi du dati, of na so mi abi fu waka, of na so mi abi fu du. No. Efu a so yu wani waka, a de na yu. Brada sisa. Èn daarom un mus sabi wan sani, brada sisa, mi o taigi un wan sani tide. Yu mus lobi yusrefi. Yu mus bribi ini yusrefi. Yu mus lobi na tata, a nana. Yu mus lobi ala sama. A no trobi efu den no e lobi yu. Yu mus lobi den. Yu mus lespeki ala sama. A no trobi fa. Yu mus de krin nanga yu ati. Yu no mus suku du sama ogri. Un no mus suku beri diki wan olo, meki wan trawan fadon ini en. A dati na den ogri san mi e taki. Omdat san ede, no wan libisma tapu a grontapu taki en krin 100%. No, a no tru. Na leki fa yu wroko, yu no kan taki mi wroko na 100%. No, yu o meki fowtu. Ala libisma e meki fowtu. Ma un sabi wan sani, leki fa mi e taki altijd. Konfo no e meki fowtu, ye. No. Sonten a leki a dyersi a konfo meki wan sani fowtu. No. Efu yu go luku fini fini, san a konfo meki yu denki, of meki a trawan denki, dati a san de. No. Wan konfo sabi altijd san e du. A konfo sabi altijd. Te a konfo e kon taki, a e taki na a fasi taki yu mu ferstan. Èn den konfo, den sani san a e taki, den konfo dati e ferstan. Ma sonten wi libisma no man ferstan. Èn sonten wi libisma no man si en na a fasi fa a konfo e si en. Èn daarom mi e taigi un, brada nanga sisa, un mus sabi taki te yu abi wan pikin fu yu, te yu a ini en yesi abi wan olo, no prakseri noti. Efu yu man fende uit pe a pranasi, son pranasi na Afrika de mopo, a bun. Ma no meki a sani kon taki na yu a wan loweti. Noiti. Noiti. No meki sma kon taigi yu taki yu mus seri a pikin fu yu. Omdat san ede, a pikin fu yu e dyompo dyompo, a no man sidon wan presi. A pikin e bari bari tumsi. Go libisma fasi, luku san e pasa nanga a pikin. Go luku san a pikin wani. Wan sonten, sonten, brada nanga sisa, kande wan konfo, kande wan sani fu a famiri de tapu a pikin. E trobi a pikin. Wan dati sonten, sonten na ala sani. Èn yu now, no tyari a pikin go a law presi fu a pikin yongu. No. Luku a pikin, dan yu aksi yusrefi, san e psa nanga mi pikin? Un kon sori mi, want mi o taigi un wan sani, dati na a sani fu unu tu. Sonten wi e prakseri un no man du noti. Sonten wi e prakseri un anu tai. Sonten wi e prakseri un mofo tai. Ma un sabi te wi e taki, wi e taki bla, bla, bla. Ma te yu kon tapu konfo, san ede wi libisma no sabi san un mus taki? Un no sabi. San ede wi e si en so moeilijk? Un mus si en na leki te yu e taki nanga wan trawan. Yu mus si en te yu e taki nanga yu p'pa, yu m'ma, yu brada, yu sisa, yu vrienden, yu vriend. Bika san yu mus taki gi den konfo, taki nanga den konfo. Yu mus si en na leki te yu o taki nanga wan sama. Wan sama san yu no e si. Èn dati mi e taigi un altijd, brada nanga sisa. Bribi san yu no e si. Bribi san yu no e yere. Bribi san yu no e smeri. Omdat san ede, te yu e taki nanga yusrefi, nanga konfo fu a pikin of suma, yu mus sabi san e pasa lontu, yu no sabi. Suma de a lontu fu yere a boskopu, a sani san yu e taki. Yu no sabi. Èn dido dido, yu mus abi a bribi. Want ala sani de a lontu. Furu sani de a lontu. Sonten un no man si. Te den pikin e si sani, te den sama e si sani. Na konfo san de tapu a pikin, tapu a libisama dati. Na den e gi na ai fu den, gi a libisama, gi a yorka. Dan sonten, dan den bigi sama, den donwan, dan den broko den pikin ai. Omdat san ede den du dati, moro furu den e du sani san den no wani trawan sabi. Dan den go du dati. Omdat san ede, na a pikin san yu e si o kon taki. Ya, ik heb je daar gezien, mi si so, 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 so. Dan den e bigin frede. Na a obiaman dati, a obia-uma, san e du den sani dati. Na frede a e frede tu. Bika a pikin o si san e du, den sani san a no musu du. Prei lei obiasama. Dan a pikin o si dati tu. Dan te a pikin poti a doro, poti doro a doro. Dan den no lobi so. Dan den go 100%. Nanga a mma, nanga a ppa, taki, ai, du dati, du dati. Ma san den sma no e ferstan, taki a man e du en fu tapu a syen fu en. Fu tapu a syen fu en, bika a no wani meki sma sabi. A mma e du en fu tapu taki no wan sma no sabi en tori. A ppa e du en fu taki no wan sma no sabi en tori. A pikin no mu sabi en sani. Ma den no sabi, te yu e du dati, yu e meki a pikin dati kon tron bijna wan handicap pikin. Yu e meki a pikin dati kon abi someni probleem later ini en libi, taki furu sani fu en e tapu. Omdat san ede, na a konfo dati, na sabi, a konfo dati, ini a famiri, sonten, sonten, a e go a wan sei, a e go na en posu baka. A e teki na ai fu en baka na a pikin. Èn a ai dati, fu kon kisi a ai baka, a no wan bigi sani fu san. Ma na wan obia san sabi fa a mu tyari en kon baka. Èn a mama fu a pikin, fa a musu du fu tyari a ai fu a pikin kon baka. Ma te yu e du dati, yu mu sabi san yu e taki. Yu mu sabi san yu e du trutru fu meki a sani dati pasa. Omdat san ede, sonten a no ala sani a pikin musu sabi, of a manengre of a uma musu sabi. Dan te yu e go sreka a tori dati kon poti na bun fasi. Efu yu bigi, dan a de na yu san yu o taki. Efu yu kan membre a fasi fa yu mma of yu ppa broko yu ai na fesi, dan na a sem fasi yu e du en baka, ma yu e drai en. Yu ferstan? Ma yu e drai en. Te yu drai en, dan yusrefi o si. Ma yu mus gi yusrefi wan ten fu san o kon pasa baka, san yu o si. Ma dan yu abi fu taki nanga yusrefi taki yu wani si soso bun, yu no wani si ogri san o tyari feyanti kon. Yu ferstan? Èn dati na wan fasi fa yu kan drai na broko ai. Efu yu sabi fa den sama du en, den go du en a onder, a overgestelde fu en. Efu den broko wan, den teki wan san no broko. Den taki mofo. Efu den taki, efu yu sabi san den ben taki, den e drai a taki fu den. Ferstan, brada sisa? Daarom mi wani taigi wan sani tide. Taki te yu yere sama e kon, den kon taki abra sani. Den kari ala sortu nen kon. Dan yu no leki libisama, yu abi fu luku bun. Yu abi fu luku. Yu abi fu arki. Yu abi fu go denki baka te yu komopo dape. San a libisma disi taigi mi? Èn te yu de fesi wan obiasama, dan taki yu mus wasi someni watra, yu mus taki a bun, mi o denki abra en. No taki ai, ai, ai. Want yu now mus go denki taki, sanede mi go wasi someni watra? Efu wan bakru dan mi tapu, sanede mi wasi someni watra? Efu mi ben fu luku na a puku fu mi, sanede mi abi someni dringi fanowdu? Efu na ingi mi e du, sanede mi abi 10 sababrede fanowdu? Of 10 konyak fanowdu? Want na wan ingi. A batra bigi. A dati yu abi fu go du. Noiti taki ai, ai. Mi e go denki, mi sa kon baka. Omdat sanede, yu musu go kruderi nanga den konfo fu yu. Yu musu. No du ya, ya, ya. No. Yu no du ya, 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 nooit. Efu yu sabi tru taki na ingi waka kai yu, a gi wan linga. O ya, mi si a ingi. Ma efu yu no sabi, mi go denki abra en. Go denki, meki a boskopu kon baka na mi. Omdat, sma, brada sisa, sonten, sonten, te wan obiasi de a yu sei, a yu fesi. Moro furu na san san ben pasa omeni ten na bifo nanga yu. San yu si, san yu kon fergiti, san yu poti a wan sei, a e tyari kon gi yu. Daarom, brada sisa, un mus sabi wan sani, taki na grontapu disi, wi leki libisma, wi alamala abi marki pe un opo. A no trobi sortu ras, un abi marki. Efu yu ede bigi, efu yu ede lontu, efu yu ede scheef so, efu yu mofo de so, efu yu ai de so, a marki. Efu yu futu de so, efu yu finga de so, na marki. A dido dido mi o taigi wan sani tide, brada sisa. No syen suma na yu. No syen fa yu e luku. No syen fa yu skin de. No syen noti. Gi grani, gi tangi, gi blesi, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi. Èn dati na ala sani. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani, san na wan lowe tyin. Mi howpu èn mi sabi taki na a pisi disi san mi tyari kon a fesi gi unu, taki a opo furu fu un ai fu go denki san mi tyari kon gi unu. Omdat san ede, pardon. Mi wani meki un go denki abra marki fu pranasi. Omdat san ede, wi alamala abi. Èn wi o bari, wi o lafu te un kon sabi den marki fu unu. Wi o lafu. Wi o lafu. Omdat san ede, a tori disi na tru. A tori disi na wan sani san wi alamala, sonten wi e denki taki, a, na so, no, no. Ma te wi e go si taki ai, na a marki dya fu a famiri, na so, na so, na so, dan wi o taki ai, a baala disi abi leti. Na san a de. Dan so mi o bari un alamala tapu YouTube, mi o go tapu Facebook fosi. Wan bigi odi. Jeffrey Wadjori, odi, odi, goedemiddag. Menye Lanein, odi, odi. En dan, kom op, mi bril. En dan hebben we Dosho Bless Bouta, odi, odi. Rahim Bax Amas, odi, odi, lespeki grani, brada. Tapu na Sranan kondre. Claudia Dreiner, odi, odi. Veldwijk Justin, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Sandra Landers, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Mundo, Mundo, brada dape, odi, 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 grani, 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 grani. Tapu Mundo dape in Rotterdam, anga Willy, anga boys den, odi, odi. Melan van der Veer, dape na ini Zwolle, Mundo, hoe gaat het? Alles rustig, lespeki, lespeki. Father John Karen, lespeki, lespeki. Rosita Misijan, Rosita sisa, fa fu yu, rustig, ala sani switi, moi, moi, moi. Louis John Live, odi, odi, lespeki, lespeki nanga sakafasi. Odi, odi, moeder. Makayla, odi, odi, tangi, tangi, dya, felicitatie. Grani, grani. Lespeki, en Bella van der Veer, ya, grani, grani. Zrana Pikin, odi, odi, dankjewel, dankjewel. Blessi, blessi, Giovanni Vient. Nanga Diora en Artitu, dati na mi kleindochter, nanga mi zoon. Lucella Banel, odi, odi, goed zo, goed zo. Ivan Vibes, odi, odi, Fabus, odi, odi. Sanjeev Sitaram, odi, odi, grani, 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 lespeki, Miana, Nana, Ama, odi, odi. Sandra Hilversum, odi, odi. Maureen Michelle, odi, odi. Dan yu abi Sentia Garden, odi, odi. Switi nanga lobi, lespeki nanga sakafasi. Lisa Prins dape na Sranankondre, odi, odi, hoe gaat het daar zo, allemaal rustig? En dan hebben we Contagious Babel, efu mi teki a taki a nen bun, un no taki bun. Lespeki, lespeki, verontschuldiging. Kenneth Rizzo dape na in New York. Odi, odi, brada, en Stellenor. Odi, odi. Grani, grani. Rodney Bafoako, odi, odi. Blada, blada, obla, obla. Lespeki, lespeki. En ala sma na sabi no bari. Lespeki, grani nanga sakafasi tapu Facebook. Mi e bari wan bigi odi tide tapu na dei disi. Mine Laren, odi, odi. Jeffrey Marjorie, odi, odi. Dosje Bless, Bouta Baka, odi, odi. Dan gaan we snel even terug op YouTube. Dape ala den sma dape YouTube. Grani nanga lespeki fasi, nanga sakafasi, daar heb je bril nodig. Roger Apensa, odi, odi, grani brada, lespeki, lespeki. Louis Koning Verander, ya, Koning Verander, odi, odi. Roger Baka Apensa, odi, odi. No, a keyboard disi na basa disi. Oké. Sukru Watra, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Marion Dorson, odi, odi. Dank dank dank. Kom ik het daar ook, laat maar op. En Bayo dape na Frankrijk, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Seila Klas, odi, odi. Nesta, Nesta King, odi, odi. Craig Westful, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Fafuna fu dape, dape, lespeki, Marion Dorson weer. Wrekko Slager, brada, mama, yu, mensen, mi verontschuldiging weer. Ala leisi mi e kon. Un no neem mi kwalijk. Tamara mi o luku san e psa, mi no sabi efu a meisje mi o teki mi go na a park. Ma efu a no teki mi, dan mi o sidon, dan mi o bel ala sma, kande later tide mi bel wantu sma, I don't know, mi o luku san e psa anga sten fu mi. Want so yu sabi mi kan bigin kosokoso, maar mi no fergiti no wan sma. Helemaal niet. Ik ben een beetje open voor augustus, fu a mun disi. Luku suma mi kan poti fu luku. En dan ala sma, efu un abi wan luku san mi mus koti, san un no abi afspraken ete, ik vraag jullie allemaal, anga lespeki anga sakafasi, un seni wan tekst kon gi mi taki meneer Vien, of broer Gino, bra Gino, luku, suku wan dei gi mi, poti mi na wan dei, dan mi sabi. Un alamala, efu un wani luku, un seni wan tekst kon tide gi mi, dan kijk ik wat ik jullie kunnen zetten voor deze maand. Ja? Nesta, ya, Letitia Gorek, odi, odi. Lespeki, lespeki. Orlando brada dape na ini België. A brada disi na wan grote kok. Efu un abi nyan fu san un wani meki, un kan kari a brada disi, èn un kan kari a brada disi, Mundo Mundo. En srefi na wan bigi kuku, bigi kok. Den man disi na bigi boriman. Efu un abi wan dansi, wan sani, un kan kari den man disi. Èn un kan seti tori nanga den man disi, dan den man bori gi unu. Ala san un wani nyan, un wani dringi. Den tu man disi, brada, wan de na België èn wan de na Rotterdam. Disi na Orlando Steinbach, èn yu abi Mundo. E kon onder, let me see, onder san e kon tapu sani. Onder Mundo, tapu Facebook, Wentje, un kan, a brada disi na wan bigi bori brada disi, un kan contact den man disi efu un abi sani. Efu no man, un bel mi, dan mi kan gi un informatie over den man disi, brada, sisa. A no reclame mi e gi den man, ma na den man disi a boriman. Kon taki mi, kon poti taki fa a de. Ik maak reclame voor ze. Ya, brada, sisa, a o taki fa a de toch. Mela van der Veer dape na ini Zwolle baka, moeder anga vader, anga John. Jim Laurens dape, brada, fa yu, ala sani switi. En mensen, efu un wani schilder, efu un wani meki wan, efu un wani sabi sani, efu un wani meki wan portret fu unsrefi, wan schilder, un kan go na a brada disi, a brada disi e schilder moi tu. Ma a e frede, ma brada Jim, efu du a sani san yu abi bun san yu kan du. Schilder. Lespeki, lespeki. Siegfried Verbond, odi, odi. Divine, odi, odi. En mensen, efu un abi sani san un wani meki mi bari taki tapu a radiostation, anga tapu a program, un kan seni kon gi mi, dan mi kan meki bekend maken gi unu. Anga Anga fa den kari en, fa den ben taki, ya, wan bekend man ku kan seni kon gi wi dati sma kan yere pe den kan go terecht voor zulke dingen. San wi e meki, san wi e du. Ya, brada sisa, seni en kon gi mi, dan mi e bari en. Ya. De la City. Spier, odi odi. Celine dape na Frankrijk, odi odi. Sandra Palis, odi odi. Lespeki, lespeki. En Adelisa, odi odi. Efu mi taki a no meki mi sabi. Of Adalisa, ya. Jody Jones dape in Zwolle. Odi odi, Jones, hoe gaat het? Alles rustig? Moi tori, moi tori. En dan hebben we Shirley Beauty, odi odi. Dank je, dank je, dank je, dank je, dank je. En dan gaan we Roger Apensa weer. En dan dat we hebben dat gedaan, dat gedaan, dat gedaan. Sukru Watra, odi odi, brada sisa. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. En mi e bari wan odi, en mi e taigi den, taki den konfo fu unu. En gi den grani nanga lespeki fasi di den kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani tide. En fu kon arki a tori abra lowe tyin, brada sisa. Brada sisa, soso lobi, soso grani. Dan mi e bari wan bigi odi tide tapu na dei disi. A sonde bakana disi, 1 augustus 2021. Brada sisa, pardon. Odi odi. Mi no stop neks tide, dan mi